Ye ndrongoo ya pvili, nde gouvernance, ikao ye mhuu wahe daula hafariki, harionesa ze ndrongoo ikao ndo yatulazimu ili waswili 2024, na ne ze action ikao ndo zatulazimu zikaye pvanu na 2024. Ye ndrongoo ya raru, nde ze actualité ikao ndo ziparihanihao apvasa na maudu 2024, he namna ikao ndo zidjoka hwendelea, ho, hata ho musizoni hayo, hama nde namna ikao ndo ridjuwao, à l'horizon 2030. Donc, sho nde shatsongeza ikao ndo ramparani pvanu, ngaridjoka na ma intervenant wararu, ikao ngaridjoka na Mhusini, ikao harowa harumwa ye région ya Moroni, ngaridjoka na Moroni Sud, ngaridjoka na imwananyasi député wahatru, Munduha, ikao harowa harumwa ye région ya Hamahame Mbwankuu, ngaridjoka na imwananyasi Shakira Maliki, ikao harowa harumwa ye Itsandra ya Sud. Donc, apvasa ngaridjo karibisa emwananyasi Munduha, Mhusini, mwananyasi Mhusini, Mhusini Bakar, ikao nde wa handani, ikao nde udjorenga ze intervention, ikao nde. Assalamu alaikum na mwisho. Assalamu alaikum. Handani ndo Samahani. Salamu alaikum. Handani ndo mshiliya marahaba, ma journaliste. Ukubali mkaribise leo, ili ridje rimweleseni namna ikao nde rifikirio ye parti yahatru, wa ipvendza nde CRC. Ne namna ikao ngariambao ukaya nge lazimu ridjibaliye usoni mwe siasa ikao yingia ndziani harumwa uongozi wa Azali Assoumani, ngarifikirio waswili 2030 sa kwapvendze, harumwa maendeleo na ndrongoo ikao ngazidjoka ndjema, ikao Mngu djaaliya hasontsi pia rizipvire faida. Izo ndjo esheleza handani ndo ukaya e parti yahatru inu, parti ikao yo ya hale. Mfaume wahayo Azali, kana wakati mwindji rika harumwa ye opposition, ridja pvasa inu ngasi harumwa yezi, sha Mungu hadjaaliya, wandru wontsi pia ngwao mazahidi, ukaya yezi karitsu yendesa wasitsi. Ridungana wendji, harumwa wakati wa mouvance, ridja wakati ikao ngwaipvendza wandru wende harumwa voti, idja ikundja ukaya e parti ngiyo na e majorité harumwa ze institution ikao nde zendesao harumwa entsi. E malgré iyo, iyo kaitsu enesa ukaya, pvo rilo ne majorité iyo, yapvo ngarendesao entsi wasitsi. Sha ma, oliyo ndo wakati yetu ndiyo, iyo haki rihondrane, rieshelezizane, ukaya ngarombao Mungu 2024, ridjihundre harumwa voti za saya, toka pvwa eka karitsuhondrana raeshelezizana, raonesa neze haki, hau ye zifanyishihao, ne za lazimu zindje ndziani, yapvo wandru kwatsu ndo hundra sahau, no wamba ukaya pvanu kapvatsi zirendwao, kapvatsi zifanyishihao. Na hakika, bwese mba ndrongoo ya handani mimi ndjo ifereshea, ndo ukaya entsi yahatru ngeyenshiyo harumwa maesha ya demokrasia za kweli, ikao ngiyo ya ukaya rifereshee, ukaya eka rirungu ye dunia, ye namna ikao nde yendao, ye namna entsi yahatru ikao nde iliyo, ba ike ye ma opposants ngwao yo ngwambo uka ngasi harumwa dictature, sha izo ikao ndo wafanyao, watsokomelwa, watsodelwa, watsofungwa, iyo ketsu tafsiri yapvo uka ngasi harumwa dictature. Eka mndru ngena nafasi ya udjieleza, ngena nafasi ya urongoa, ngena nafasi ya uhamba izo yandzao pvatsina ukaya afungwa au azingarwa, yapvo uwo mwengoni mweze ndrongoo ikao zo utsongeza wandru wamba ukaya ngasi harumwa demokrasi. Iyo nukta muhimu ikao, oliho nde wakati rilo nuwo, lazima riyeshelezize, Haukaya wandru ngwambo ndrabo hakuu, walo pvondze ngwambo ndrabo hakuu, ndjadjo hamba walo ndani, sisi izo raelewa ndo ukaya, ezambwao kayitsi opposition ikao ngiyo instructif, sha ngwao wandru ya ukaya na rirohe wandji. Tuka weni kaulu la hadja ngalambwao, no ili limenye ndjema ikao ndezi fanyishihao. Apvo ndapvo ndjoka udja ndjeni ndje na leuka mwengoni mweze ndrongoo ye yezi yahatru yafanya randzi 2016 uliyo pvanu, harumwa uongozi wa Azali, bo mdjo ndziani wa projet zindji, ikao hasontsi pia ngarizionao. Karina udja leo inu ridje rudo wambia mndru kaya, utsione isho wonao, alors que zihazi zangajewa, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, reze pare nkuu harumwa ze grande agglomération, reze pare secondaire ikao harumwa ebedji mititi, izo pare zilo ya wenu maha mindji. Hadja paro wona wandru wazifikiri, apvasa inu zidja ngazifanyishihao, ha mali zahatru, zahe ntsi. Baike, ketsitongeza ike ntsi, wananyasi wakati ngwarisaidiao. Donc, ngamdjuwa ukaya, eni ntsi yandzao idji industrialiser, ndrongoo mbili zo muhimu. Elazimu ike na pare, elazimu ike na mwenje. Ngamdjuwa ukaya mna ntsi wahatru mtiti, umwenje ikao nde rumiao, umwenje wendao ha gaz. Évidemment, izo la mashini, heni wakati zo djuwa zimenya zirengelea she iliyo swirindi, edjitihadi nge ifanyishihao ili rike na mwenje. Haukaya wemenya moteri ngondo tsahwa, wemenya shombo keshe ndo shitsahwa, apvo nge ila ukaya zinu zo mbo za mbo, nge ndo wakati wandru ngwadji retrouver o ma délestage. Sha iyo ketsitengeza ike Azali, no wamzingiza pvadzima nasi, ngwadjuma ufikiri, haini projet ya uriruhusu rihundre mwenje. Hauka ngapvo région ikao zifikirilwa zitiniwao mwenje wa ile djuwa. Ngapvo zifikirilwao ya urenga mwoni mweshe pvande shantsi, ngapvo wafikirilwa ile djuwa. Ngeri tete fikiri urumishihao. Izo zontsi pia ngizo harumwa fikira ngazitwaliwao, zibudjetizewa ili omwenje udje uke he namna ikao nde lazimu harumwa yentsi yahatru. Donc, iyo mwengoni mweze ndrongoo nkuu ikao, eka ntsi kwatsina stabilité ya pare na mwenje, yapvo wandru kwashi économie yo kayishindi ya hendani. Donc, ngamfikiri ukaya, Azali Assoumani, mwengoni mweze ndrongoo ikao zimpréoccupe, ngena hamu nizo, hata ngarishiyao keni wakati walo Conseil des ministres ngu poser problème yaho omwenje. Donc, iyo hamu ikao sontsi pia iri concerné, hauka sontsi pia ngasina besoin ya mwenje, ngasina besoin ya pare ripvire, apvo nge alhamdulillahi, eka rirenge maha 15 redjei dingoni, na apvasa, Mungu kudjo hundra ukaya, alhamdulillahi, ze ndrongoo ngizo ndziani, hauka ze hazi ngizo zindji. Eka yanga ridungao watrende, wa industrialiser ze ntsi zawo, wapvitsi maha 800. Leo inu yo kaya ngarambao pare, iyo pare kayidjafanywa une seule journée. Iyo ifanyiwa hama, hana maha, à partir ya plan. Ngono yafanyishiha eni wadja ngwaidungao. Donc, ngarifikirio uka ze fikira ndjema ikao ndeza zilo na raisi wa daula, ili yentsi inu ibasa uhe irengelee, ya mfikiri uka ngizo zao. Donc, à travers ça, ngapvo fikira ya ukaya ngapvo société zindji za nyumeni, ikao, raha wandru kwatsu rambua, sha ngazi créé, ngazifanyishihao. Yapvo ndo mbapvi hanu, wadjoka udja wafanyishihe création ya eze hazi. Haukaya société ndzima, tsi sawa na société mbili, na ndraru, na nne, na ezi hazi yenu wakati zidjo utungia, ze société zikantsi effectivement, e chômage ngaidjo pvunguza. Ngapvo manongo ikao, wandru kwadja paro ifanya statistique pvontsi dju pvanu. E chômage pvontsi dju hatru pvanu ngepvunguzao. Sha kwadja paro fanywa statistique. O watso, o mwahazini, ndo wamba wakati mwahazini, sha kapvatsi mndru ya paro shinda yafanya statistique yaho wandru ikao nde warengwa hazini, harumwa ze société za nyumeni zafanyishiha. Leo inu wandru kwana udjadja warambiye ukaya, Eiffage hadja pvanu, hafanya hazi Ndzuwani na hunu, ike kapvadja buha wandru wenda hazi yapvo. Kapvatsi mndru udjadja pvanu yadjambe leo inu e société ya mwenje yanisiwa ngapvo e madji, ngapvo o mwenje, ike kapvadja ndjeziwa wandru hazi. Donc, ezi hazi wizo ngaziendjezao, sha Mungu ayipvendza wakao chômage, harumwa mahavira wakao wendji. Donc, ndo ukubali ukaya omwendo uwo nge lazimu wo udungwa, au ukaya uwo ndo ya lazimu ridunge, ili eze hazi zishinde zihundriye, rizaho wasoma, rizaho ma ouvrier, eze hazi izo zo zindjeni mndru ngena kiasi ya intervention yahe kayido djomdjiki. Wo upande muhimu ikao ika ulazimu ridunge. Ngapvo upande wa pvili ikao nge lazimu risereshe ye Sayyidina Rais na nde gestion yahe Covid-19 inu. Sontsi pia ngasina concerné, aka ngasina harumwa mezi 6 udja mfukare, sontsi pia ngasi ma prisonniers, hasibabu ndo uwade wahe Covid, ikao undjia harumwa ye dunia. Ngwaridjaanlia leo inu ngasi ma un peu épargnés par rapport ya wandru wadji, sha izo kazidjadjidja. Leo ine kari kantsi pvanu, eze cache-nez ngizo ntsashi, zinu kazidjalo mbinguni zahadja, inu hazi yafanyishiha harumwa uongozi wa rais, pvatsu raka ma discipline, raishiya, raelewa, radunga, yatsongeza leo inu, alhamdulillah, na rimidie, ya uka ngasi mwengoni mwa wandru ikao ye owade uhunguza. Sha wo ketsu tafsiri ukaya uhulawa, kaudjalawa. Ilazimu ri continuer udunga ze instructions ikao nde zitolwao no wandru wadji occuper o nizo, na ne sirikali ina ulinda yambishiyao ukaya wahundriha vaccin, Mngu ngudjo djaanlia iri waswili hunu, au ka entsi yahatru ngiyo associé mwengoni mwa wandru ikao wa engagé ze procédures pour que ye vaccin iyo rishinde riparise. Ngamfikiri ukaya ngapvo ndrongoo zindji ikao ilazimu ike ngarikubalio rizipveshelee raisi marahaba. Sha makati mendji ngarizuliliao mashishiyo. Juzi pvanu ye Cœlacanthes wadja pvanu wafanya match. Sontsi pia ridjiriwa. Ra ulo opposant, ra kutsi opposant. Riruku, Mngu ngudjo djaanlia au mois de mars, wadje apvo rihundre, pour la première fois rike qualifié. Ili rende harumwa CAN ya 2022 Cameroun. Izo nandzo nyesheleze ze pvanu, en tant que mndru wa sport. Ze résultats zila, kazidjalawa mbinguni zahadja. Au ka ila investissement nkuu yafanyiwa ni président Azali. Mimi ngami shahidi parce que tsika membre wa comité exécutif sortant. Ye mahadisi ne ze mbio zaka uhendwa, ne ze budget zaka uzi évaluer zipveha, kapvadja paro dja hadisi ya Cœlacanthes, Azali yatseha. Yo, kayika négociable. Heni budget iko présentéwa, Azali ye uhamba na idébloquéwa le plus rapidement possible. Donc, ze résultats za leo zinu, ngamfikiri ukaya ye mndru yaka ulazimu ritrende rimpveshelee marahaba, rimremeye koti, ngamfikiri ukaya Azali. Au kaya, rien que juzi inu match ya Kenya. E ma joueurs wala Farantsa wadja. E fédération wayiwa réservé ya place harumwa ye Kenya. Hadja hamba non. Karwadjiri avion. Wakaurengwa avion spécial, wangaliye pvanu, yende Kenya, wende ware, ibaki yapvo waro mpira, warudi, waredjei pvanu. Yapvo ntsumwambiani, ukaya, yapvo ukayiho, warudi wadje pvanu, ware match ya pvanu, wala wahana per diem, muna ndrongoo zindji za mapesa mendji, mendji, mendji. Ikao ye montant. Yo hadju, cette fois-ci, ngamfikiri ukaya i dépasse les 200 millions. Nanga pvo ndrongoo zindji, ikao wandru wadjo zifanya sha, irende ya priorité, parce que rielewa sontsi, kaila ndemba ndrongoo ndzima, ikao ngaritsanganyao. Amu mlavioni, watsina ye volonté politique ya Azali, harumwa question ya Cœlacanthes, kazadjo kari waswili harumwa ze résultats. Donc, ngiyo ya ukaya, leo inu rimpveshelee marahaba, ya ukaya wandru ngwanga, juzi pvanu haka warongoza amba ukaya, wandru ngwaremeyao Cœlacanthes koti, wamndriko leo. Alors que yeye nde ulo à l'origine ya ze résultats zahe Cœlacanthes. Kupvanu nge lazimu harumwa wakati kari kantsi, rambilane ze kweli. Leo inu, karidjamba ukaya ye opposition, watsi réclamer yo nde haki hawo. Ha ukaya ntsi, watsina opposition ye kayende. Ye opposition nde tsongeza wo wandru wadji régler. Sha pvanu ye hatwari hindri, ngapvo ndrabo zindji. Ngapvo ndrabo zindji. Wandru watsi ngo uheya, wamba izo wandzao, wambe namna wandzao, warongowe namna wandzao. Toko pvatsu sisi ngarelewa uka ze ndrongoo wambao zila tsi ukaya wasaidiye ntsi idjuhe. Sha Azali yarohe wakentsi. Iyo kena ukiri. Leo inu ngapvo hadisi ikao wandru kwana udjuwa wakentsi. Wazambe. Entsi leo ngiyo na besoin ya wandru wontsi pia. Walo dans l'opposition. Ra sisi ikao ngari rikubali kainde yezi yahatru, ritsanganye pvwadzima, ili riwaswili harumwa émergence ikao président Azali hayitrasi 2030. Yapvo sisi parti CRC, randzi ye makati yanu, asi Djuma udjitayarisha na udjirengeza na uprépare ze voti za 2024. Ridje rizihundre. Na iyo tsi ndo tsoka ya ndele dzina djao, sha izo ridjo ufanya, izo Azali ya Tanzania zifanyao, nde djoka utsongeze population, awe matso waone kayashe. Na rwanike wanu aminifu ba ngamwonao leo inu kapvatsi taabu wo uzungulia, omwenje tsaunu, yesho madji ipvunguza, na mimi mitsidjo nieshelezi zenge lazimu wo wa rantsi wa agence ya évaluer ye ze recrutement zaho wandru hazi. Parce que wandru wendji ngwarengwao hazini unu, wanu wandru kwatsi ngwamba ukaya yesho madji ngiyo indji. Kweli ngiyo indji, sho warengwao, ngwao wendji, djeli ya ukao wabaki, ngwao wendji. Izo ndrongoo ikao nge lazimu wo Wakomori, wananguwo, waelewe. Ya ukaya pvanu, emahiyo ne, bwabwabwa, no udeya, siasa tsi udeya. Siasa tsi udeya, wala tsi ulapviza, wala tsi urongoza wandru nayi. Inu mashindano ya fikira. Yanu mashindano ya zitrendwa, harumwa ndrongoo ikao nge lazimu zibaliye ye ntsi iyende usoni. Donc, ntsina udjiye tale haku, au katika utoa harumwa mifano mili dja miraru, ili wandru warambuwe ukaya pvanu Azali kadjakantsi iri dju, yatsingo uhenda ba, sha pvanu ezitrendwa ezindji ngizo ndziani. Ngapvo mfano leo, e Anrobe, isa ngedjo waswili Moroni, namfikiri d'ici quelques semaines, à partir ya mitsutse kudja, nge wadja wadjuwa dunge yapvo hwenda, haweza Ndzuwani za Mwani, izo ndrongoo ikao, karina udjuwa rizione, rambe uka kazitsi, izo ndrabo. Ngizo, ngarizionao, ngaripvirao ze pare izo. Donc, narizambe, narikubali zi kweli. Rimsaidiye ili yafikiri eza saya, au yahundre djitihadi, ili ziendjeze, ili entsi yatru yasahwe. Emnantsi watru woyi mtiti, ngwadjaliya siwandzana, harumwa ndrongoo zindji. Sha, siasa le ndrongoo ringwa. Emana iringwa tsi ndrongoo zindji, ndo tsokaya, daila ukaya, roha mkentsi, sha tsukaya hudja hwamba ukaya, fikira inu ngami nayo, nitsanganye ne yaho, enga rifikiriyo dje, yo kayitsi. Donc, ntsina wenda hule haurantsi wanama wa intervenir, sha ndo weshelezi za ukaya sisi leo parti CRC. Harumwa mkontsi watru, wadzima no waritrendeya ne bureau exécutif yahatru. Ngasi odingoni mwe rais wa daula, Athumani Azali, hau msaidiya, hau mhimidiya, harumwa ze action, eka politique, eka économique, eka social, heni zidjo kahudja, ili riwaswili ye faliki, ikao nde ya ikaza, marahaba mendji. Apvasa ngaridjo hishiliya ye mwananyasi Shakira Malik. Shakira Malik. Naam, frère. Abu Djunganya ni mwana mtukufu Sibakar. Unesa mba nungu wa Komori wa kina zaidi. Si uno ezi mbili za pvira pvanu. Fanya mashuhuli mayili. Ni mashuhuli yafanyiwa sibabu mezi mirandaru rakauliwayo, baada ya mezi 10 ya undjiliana mshahara. Mimi, asuli yangu ni fundi. Nuka hamna kama lazima jina shani fundi. Na mapo mtsani usomesa. Baada rikaulipva mezi mirandaru, wafanya mashuhuli, bari saidiwa mapesa. Ridjelipvwe mishahara, mezi 10, ripvwe mirandaru, wabaki mine. Zindru izo ngapvo Komori, ore hemera isibo, hasibabu yo ba. Enukta ya pvili ndo ukaya, hahuze manyahuli hata pare Moroni. Mimi mkola fikire babi. Enongo ya pvili, rifanya mashuhuli wala les indépendances, au kahindini. Risamihilwa malene. Lezi ya pvili dunga. Risamihilwa malene fulani. Donc yo barakuwa. Watalo be Moroni, yafanya mashuhuli, ya yugala wadi ya huziwa, na mshinda yontsi pia. Watrilwa, alhamdulillah, sisi tandari uno, Robert, na Mwali na Ndzuwani, kwa sababu ile société économique, wale makotsi. Sha leo, watu wa Robert Mitsani, watu wa Faredi, Mani Washindi, watu wa Hambu, Litsizambi. Ani, Moroni badili hasura ya. Pare kao rangu wakati ya Ahmed Abdallah Kodi ya rais wa mwando wa Komori harumwa wo, si ono wa maha 54. Kanda poro na zapvira ikombe ba iteke budu. Siri tsizambe, zila tsizambishiya. Sha izo rahuza, rarenge mapesa rapvendja, wende zabidi zamba. Sha mbe shule marahaba handani mimi, ndo wanantsi wa Komori. Ukaba ngambe tafauti, ehema politiki. Karidjana mali sirikali, wala si, wala opposition wapvaha, na opposition, waka uruma djana, wala hakume ida, wala opposition leo. Sha ngapvo mwanantsi, ule raiya, ikao, ye fundi, ye mndru hazi, kwa hazi ya liwa, ye raiya, ye shofera, ngena kila hapa hazi, opa, ondziani, wo raiya, wo tajiri, wo raiya, wo mndru, anda, maraiya. Bahi ngarishukuru maraiya wao, ukaya, ndjamba wontsi piya wandza Raisi Azali, hau ngwafikiyo politiki yahe, sha ngaamini uka wontsi piya ngwashukuru yao. Ushahidi ndo ukaya, haina amri yatolwa ni parti kinyume, ani opposition, ikao haina mwezi wa 6 udo changer dzina. Ukaya, she dzina na mwando lahao wamba Union de l'opposition, au lendemain ya 2016. Iketrendwa ni mze watru Mohamed Ali Soilihi. Ridja, baada ya ze voti dja zirewa, watrilwa nyumeni paro CNT. Trilwa ni kapanya ridja baada ya Mwinyi. Aba haba tungwa nyumeni ko barua nde itrendeha. Le dzina tsi liwa za mndru eshelezisa. Na bo, hena mwezi wa kakodo tunga le dzina webadili, webadili chef. Donc, ameketi kama kendi. Bahi aba kama ndo ngale farka ni. Kwa izo, djana wamba reme koti, wana ngwa tutu rudjuwa. Izifanyiha kado shihwila djana, leo, weza mbozo tsiambwa. Handani, ngarudjo shukuriya mwedja wu. Handani ukaya, pvanu suluhu ya twaifa, ukweli, shera sha nyumeni shinu, ndo shaka huthibitisha. Sharia sha mwando shila, shila shika hutawa, ndziani enda hama suluhu. Kwa wakati ramba wa suluhu, wo sha ngo bako, haho, ngodjijereyo, ngodjijereyo. Apvo, randisa mahadisi. She suluhu yangu wa wadzima, wo rumwa ni mndru mdzima. Sharia shinu, ne shibaliya ukaya ngasina daula ndzima. Hauka sontsi piya, 2019, rivoti, wa Mwali, wa Ndzuwani, wa Ngazidja, raisi. Tsi lera mtsungua. Tsi wa Ngazidja, tsi wa Mwali, tsi wa Ndzuwani. Iyo itso dungana neza nuko neza swarafa. Uka kapvatsi ila nomba yetru, kapvatsi tu. Amini uka ze réalisation, raisi Azali zifanya Ndzuwani, c'est incomparable na Ngazidja. Zili kwa sabu za mabare. Sha ika mndru atsowa za zimetera, za mabare za tula Ndzuwani, zo zindji, hali za tula Ngazidja. Abo yetru kapvatsi. Yetru kashinisiwa. Uzibarika la fundi, apvaka wena Ndzuwani, parce que wizara yo ndzima. E wizara ha demandé affectation, mwana Ndzuwani nda somese. Djana ketaka ukiri. Tamanene Mwali, tamanene Ndzuwani, ukaba ngapvo budget ya iho, na budget ya unu, na budget ya unu. Fonction publique isiwa isiwa. Wallahi, sha tsi sharia, sha ukariba ni daula hini. Pvala kandziani ya usuluhu. Yo hena mndru wa makila ngudju. Sha ukana utsu wa makri, za weze mndru idia, weze kinyume. Sha si ngwale wao. Apvo nge lazima rishukuriye mipango iyo, yatsongeza leo rona daula ndzima. Hukaya, apvaha ngasina daula ndzima, na wizara ndzima ya msomo, na wizara ndzima ya hazi, karitsuamba pvanu mdjidje ngo ndo wali wa Ngazidja, uwandzoni ukadjaliwa, ze ndrongoo izo ziliwaziwa. Apvaha, mndru hazi mkomori udjuwa mboka, mshahara ngo mtutu. Ima yatoma kumtutu ndi, ndapvo uliwao. Sha si mafundi ritoleza le bani wakati na undjeziwa, na sababu kala mezi 6 rikatoka uliwa. Sha apvaha amini ukaya, ika mndru hazi amba ukaya, ukweli mshahara kutsulingana. Ni maesha yaliyo, ya place ngiyo. Haukaya nguo uliwa. Ika leo 30 djau raliwa, utama ungu mshasha. Sha ika mwana mezi 4, 5 wa kwizele. Arrière, yapvo mdru udayi wondjeziwa dji, ani yapvo rika udji contrarier. Yo ngayo. Mi tsina hwetali hako. Ngamdjoneso ukaya mongoni mwa udziro. Ntsuhuelewa, nionesa usikitifu. Nde mfano mwinyi, nimdjibaliyo nayi, wa nusu wakati wontsi pia. Wa madhwamana wa maejeni kinyume. Ika hushiya mndru wa mfumo waziri, Bani haya, uka djana ka waziri. Hau mdru mwayo uka djana ka ulo raisi leo. Kora kudja waswili ya wema kamwandzo waswili. Ngo poshe ula pizza, ho ziungoni. Na pvo si mafundi. Ndugu yahatru amwano mba risomise. Nde adabu, kulikoni, rambe mwana ndi ndjimbo la twaifa, yo symbole de l'État, raisi wa daula, drapeau, ani, ngaritsingo unda, sisi wa mabazio, na hela madhwamana, utawaliye, wodjumoa. Ebe, mdjiruhusu, nambe uka nazikaze kifudi ngosi. Ze kufuru za hula pizza tsi kidhwamana. Hata udoka magozi, hata uda maweza mswalata, na bo mdru djana uka waziri, mwandzo mauduke raisi, hau djana uka directeur, mwandzo mauduke waziri, hau djana uka gouverneur, mwandzo uke raisi, ala kulli hali, na rentsi, ba, ika mwandzo ya tawali. Kana to stahamili, dja tawala, ya wananya tawala. Ngena nvu, ina rumia dja tawale, sha na mrentsi ze makalima madziro yarisao, harumwa matangazo, uka ngambadilio wana hatru, e malezi yahao. Tumwasomese malezi mayi, aba mwongozo, ena dhwamana. Opposition ikao yo rongozi, yo rongozi ni. Yuka zirendwa. Na mrentsi ze roho, ani, utungu wa nafsi ya pvapvanu. Kapvadja utungu wa mdru na mdru, harumwa siasa. Ikuwa ni tsida mi nawe. Shinu fikira. Sha kawenda tamba pogozi, ani hapvo, urengeno, unafsi ya maro shina nao, shingo idzime kawo wahidia. La, rika, reshi mahakume pvanu, una mbariki raisi Azali. Siasa shihunu, mahakume ya opposition, kapvatsi ya paro ishiya. Ndirongowa non contre la révision constitutionnelle ya 2009. Haliyo. Rimene campagne ya tarehi 26. Shiviri, shende, ridaza. Riharaya, ramba tsi haliyo, murendo nayi, rawo pvanu kapvadjadja. Sheka raisi wa daula, wadi yaka dhwamana. Hambe uko murabadili, wabadili. Karitsondza rambe namna zapvira zina tija zipviri dja, sha reste. Rashe mahakume iyo. Wana ndugu wakofanyiwa, tushukuru Mwenyezi Mungu. Wakaya, humala, Sambi ya tapare, kadja tapare leo. Humala hatapare za kweli ni raisi Kililu, kadja hutapare leo. Mndru pare ndo hutapare na rabo mali ya, washikenda amahane. Bale to rabo. Abo nge karoto umenya, zipangwa. Bale mana basi kwa shabara haba wa Komoro kende. Leo kapvatsi shofera tukiri. Hau ndo pvamwe napvasi mndru ngwamira. Amenukaya, ze bwana, zinu zitwabia zandru zandiswa pvanu. Wandru wana nizo tsi sirikali. Wandru wana nizo nde maraya. Waka shofera kana ukiri. Gari ene kwa solo PS, wadja wafanya ndzia ya kubali menyewa. Apvo nge zenu ngo zinu, we adui wahe raya, leo wo opposition. Apvo nge, nge onesa uka wa Komori kwa mfikiria ukaya, kapvatsi pvandru wahubili wanongo, wandru wadjuha wende. Leo Moroni, nisika mna shioni, wakati lo lycée, kidja to poro kila mele mezi mgabi, na meto to pare, mroma, na mano zontsi pia. Sha pvaha, mina mano mndru sa pa carte, mndru fanja, sha kana umenya. Na apvo izo ndizo madhwamana nusu, wandzo habidi wandru wadja wamenye, kamna tsi izo rafanya, mwadja ka, kamuwapveze mtsoto poro tawala, insha Allah. Ha? Sha ike tsoka, Mwenyezi Mungu kadja kubali dua mdja mtawala. Ngamdjo exploiter izo. Uka pvahanu maizo raisi Azali yahantsi, 2006 ya roha kamdjendjeza. Na izo nde zamdjendjeza pvanu sherehe. Yambo isho madjirani, disibuzi. Sha, mngoni mwa fahari, djifahari yole ho. Lazima isho madjendjeza ukaena mwaha, wale wana zeni ziwi ziraru, université. Mndru ahibanza yedja na wandru kadja. Ukara kwa somo. Ni wala pvondze. Apvo nge, apvaha, yo nde mana raisi apvo kaya msomo apvaha, yo nde ka msomo manufaa. Ye mwana hasomo, tsi kedja kabahi, sha djuwa djirume. Apvo nge apvo, tsionesa, mavu, udjibalia, oho wananyasi, ka unge bidio, kaze kifundi mosi. Mimi, unaweza na kuzi sikitisha. Ndo uona jitihadi zafanywa ni sirikali. Mfano, unu kama hula unu rifanya maha mili, da, kapvatsi mndru ya, unu mndru alengwa sipaka contact. Pa, uzini, pa, unu. So sipali ya shama mindji pia. Après, pvani sapani, ndje shatara ya la umu directeur général, usoneleke, ndje na mena ba le compte. Ani le gestionnaire de la société. Sha unu wani sofula habo la raisi. Mwinyi uhula zila groupe ya djenizo. Harudi tsena yatowe na mapura yanike zila groupe. Zila shirika. Iyo Komori. Ani, iyo nde imanke ya uleo. Narambe, esibuzi. Bora wona mndru yanikiwa groupe, yanikiwa djau, yanikiwa djau. Na rahabili, bora i, e bwana yungu menyo, mtowe. Yo ndiyo randzao. Anabadilishiwa. Apvo nge, izintabisha uleo, na mahabili wananyasi wa l'opposition constructive. Mfano, shemedji wangu, Fahmi Said Ibrahim. Mfano, Maître Mzimba. Na wandru djina, zina shangwa waze. Kaya, na wasane, ba, wabaki opposition izo kweli, sha wabaki pvanu twanzima lukaya, wastehiwe sharia. Wabakona udjo ukaya, wabarika basi raisi, anamo djau, kule tandja mafede waka. Sha tuandza wasaidiye. Yentsi, ene mnadje. Na wandise dingosi, wonese analyse, e gestion de l'État. Na wazamba na critique kanga bo gouvernance mbi. Na wazambe kanga bo waziri, utsubise message yahe. Na wazambe kanga bo directeur, utsube hela za lazimu. Babo, le ntsi djo hanguha. Le ntsi djo badili. Sha wasi dazi. Ukakitelo kiri kaya sina serikali, kari kasi wa mutula. Sha narambe mahoto. E aso henda. Ili za améliorer, keza améliorer, yo faida yaho wanantsi, yo faida yaho sontsi pia. Hata wale opposition maudu kaizo wadjo wa, maudu wadjo hendjeza, shoka na kwa gungusa. Donc, haizo, ngamdjo kaza, dikeni malhamdu. Hau, mboshelani watrangazadji habari, o wendji wahanyu mwadjitekeleza, na uamini wadja ukaya, e makalima ramba anu, we mdjo uyabeha, hauka mtaradjamuo, na mdjo yataradjamu hena mnara, ratekeleza, na nadja ushukuriye wananyasi, wanashama wa e parti CRC. Harumwa mabavu mbali na mbali, koyo 14. Rangu ma coordonnateur, ma secrétaires régionaux, nande ma chef de cellule, ukaya udo azengere midji leo, uyakaya rikana parti, rikana l'opposition, rionese taratibu, rionese mdjibaliyo, ridjalonga rumao, e raisi wa mdjoni swena mna udjibaliya, hautimize na mukaya, ika dictature, ne bule mndru hamba izo yandzao. Hata dotore ukaya, ngaridjipangao, ngaridjofanyao. Na henu sike djwe le zamba, apvo nge, ntso ko kana dictature, ntso kama da inu, sike de ono fo prison, sike de ila kamunjao, sha, ike dictature ka ibulie mndru yadjitamke, hata do menace. Hado menace sirikali na udjezo tofanya, sha zerendeha, hashitakiwa mbaye watsidamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi watrangazadji, nanyi wandru mrangaliyao na mrishiliyao, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amdjwandisa harimwa hweshelezi za ukaya intsi hatru ngiyo na maha 45 ya indépendance. Ye bilan yahe, e bilan indépendance yo ifanyiwa harimwa ze assises nationales. Yonesa ukaya e bilan iyo, yo ngama yatsimbwa. Sha kapvatsi za hindano. Kapvatsi yatsufanya mbapvi sha mbapvi titi haku. Iyo nde mana Rais Azali Leo yadjuwa wewe yafariki ndo kabisa. Aka hadjumlisiziwa, pvatsina ukaya mwenye yadjumlisi ze bilan zahe 45 ans d'indépendance. Apvo ngareshelezao haina mkomori pia. Haswa, ndeni yaka katsi harimwa yezi leo. Yadjuwe uka ze tabu ziremao yentsi leo, zinu kazidjabaliwa ni Azali en 2016. Sha unu mtsango waho wandru waye warumwa rangu 1975 hata leo. Apvo bila shaka, iyo nde shatahidza, yatsongeza zendjema zifanyishihao, wendji watsoziona. Ndapvo kole tarwa mone shehidza nsho shindji, harimwa i 45 ans ya ufisidifu. Sisi karina kudjo hamba pvanu pvaha ukaza no unga zenda ondro. Nde namna yi. Kazina kudjo henda ndro, hauka ngasina muhima wa maha 45. Apvo kautsi mna ndo udja pvanu. Yani kwa wahayi, yashinda baliliza ndrongoo izo harimwa mwezi mdzima, au mwaha mdzima, au manda ndzima. Kidjadjo kiri. Neni djwamba ngudjo shinda zifanye umndru wa mbondrabo. Iza henga wodjo hamba zandisiwa ubadiliwa. Hauka randisi ufikize ngama ya maha 45. Apvo ngari wa, nikawa ni ahadi ya uka omwiso wahe manda ngaridjo fanya bilan. Rimwonese neza fanyishiha, neza baki. Hauka karina usho zifanya pia. Sha ngaridjo fanya bilan. Djapvo ko ngariparao leo, wandru wadjitayarishe wale wa harimwa ze Facebook, sha wadjerende harimwa i plateau ya ORTC, yaka yafanya djana, yadja mbezo yafanya, sirilo leo ra mbezo rifanyao. Na mdji. Kapvatsi uhara, mdru atsiriye, pvaka na ufungwa. Mdru atsidjite itiso, sha uhara, pvaka na ufungwa. Na adjerende ORTC, ripvosane, harimwa e plateau, e journaliste ya poser question, ni mdru yambe zahahe. Izo yafanya djana, pvatsu rimwambe izo rifanyao leo. Apvo sa iyo ngadjo hundza narende usoni harimwa za mau. Yapvo mwandzo nambe hindri, amwandzo nipare ze parti politique. Hauka i parti yahatru CRC, ndo mshindzi wahe yezi ya leo. Apvo karitsu mbwanda udingoni, rilo karitsu djivumbua sinde wenu mshindzi wahe yezi ya leo. Apvo ni zidjuka ngasifanyao leo, ngarirwa udaraki. Ngamwambo ukaya nariliwendo ka haina politicien, pvanu ufanya politique, yo tsi hazi ya intérim. Ya ulinda usiku, ngapvo budjilo fulani, nge mdru adjishughulisa mbe pvanu mi parti fulani. Reka ya opposition, reka ya hezi. Sha inu hazi ikao ngiyo à plein temps. Ni mdru ifanye, ina mna ladhimu. Lakini hashiri, hauka ye mana sirwa harimwa yezi leo. Rabarizwa mahiyo. No watsu harimwa yezi, ndapvo ko sirilo harimwa yezi, harimwa ze parti zazingi ze yezi, kwatsu fanya hazi yo hena mna stahiki. Hauka ni mdru tsolinda siku malo ma événement ya pvale koti yadje, sha katsuona ka pvanu ngamina hazi ya ufanya haina usiku, ya usaidia yezi. Yaani ndo kaya, eni mdru ala harimwa bavu, eni mdru ala harimwa mdji, eni mdru kena hawa. Yadjo subuti aribale rende, yadjo subuti arambe uka hunu ndo hatru. Haukaya, eka yatrendeya yezi ya bavu, yawe ya mdji. Kana udjo subuti ndo mdjini hawo, wezi kana ndo kubala harimwa bavu iyo. Ndo mana kwa eni mdru na roho ndani, na roho harimwa biro ya ware djo mdjini, yambe zo wafanyao. Nane nika nge harimwa opposition, na redjeyi harimwa mdjini, yende yaloshe zizo yafanya. Ntsu yakaya. Au izo yatufanya, eka hawaswili. Tsi ngarelewao ndo. Ukaya yezi, yo keruma awo tsena waloniyo, omihononi wairumao. Bahi, tsi kere kire namna yi. Haukaya ngandzo pvake opposition, wadjo hwamba, ezi ndo nayi, wambe ne ezi ndo ndro. Sha pvo nde opposition wa kweli, ndjo subuti yambe ezi ndo ndro. Sha ye opposition ikawe matso haiketsu wona ze pare zitilwao. Apvo kana ndo hamba ezi ndo ndro. Apvo kana ndo puranga proposition. Ye opposition ikawe kana udjo wona mwenje utilwao. Apvo kana udjo hamba manu ngotso kayontsi pia ya propose. Ye tsutsu wona kale weli maarufu ndi heo lo kabala ipulanga ishimbwao leo. Rifanye lopitali djo ushinda iribaliye. Apvo wotsi mdru shinda ripropose. Manu, sha iyo nde mana radjo sharikiana no wandru wao. Ridje harimwa plateau. Rikentsi, eni mdru yarongowe matso kwa matso. Hauka harimwa Facebook kanga muhangu, ngamina nafasi ya hwamba ili nandzao. Na iyo, yela, ani, pvale hamba mango mendji ka izilili ya ndrongo huwa. Sha leo narike ripvana uso, ini mndru yambe zahahe, ne zilo ofikirani. Apvo ndo ratsangia ntsi inu mtsango mwema. Sha ika leo, ribaki harumwa ila daraja ya ukaya, roha ni kentsi. Omfano ndawo, ndo wakati kawe sharia shinshi umawapvaha. Makandida 12, ohe opposition, wakati washikubali pvwa voti za urais, eni mndru adjende kandida. Wakati washika haki. Hauka sharia sho nde sharuhusu wende makandida. Sha wakati emndru yatsuhundra, shintsi sharia. Shintsi nde shirumao, kadja shikubali. Yapvo, yetsi namna ya ufanya siasa. Narielewe ndo ukaya. Pvanu karitsu haraza mndru itsuko yontsi pia kadjeleza ke karenge funvu harumwa entsi hatru. Limbundo la tuso ntsi pia, unu mtsango. Ridjuwe ukaya, eka leo, haina mndru ngorengo edhwamana yahahe. Eka leo ntsi harumwa edhwamana, maudu ngamdjo kaya. Sha imana udjo ka maudu ndeka utsanga mtsango mwema leo. Sha ila yaho kadjuhani kentsi bahi, yo ngendzo rangu la pvapva inu ifutwa. Edjo ka hudja na baliye, mbapvi, yadje ritsange, ridjuse li twaifa. Risane rifanyeka, edjo ka hudja maudu, yadunge pvanu. Haukaya leo narelewe ndo. Ukaya enge yera ya Mlibi, yaka uhadalwa, yanikwa mizinga, ende uwe Kadhafi, haka udjuwa zidjo udjiri baada yapvo, hata kuzifanya. Hauka hakana ntsi yaka yaundwa, yaka ndjema, yaka hendelea, sha hundru fitina mba haa, pvanu ngapvo dictature, pvanu kaulazimu mkena mna nyiro mketao, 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 waamini. Wende wa uwe yaka uwaridano. Eza binindi, enge ngwaona taratibu la uyo mredjeza. Wallahi, she wandru wala waka urohora Kadhafi wontsi, tsi ndo wadjo trende handani, wende watsahe taratibu ya redjei. Sha malheureusement, yo zipviri, mwanadamu eka djo redjei dingoni. Inge era ya mu Irak, yaka urenga le trambo ya tresa Saddam Hussein ya mlembeze, ya muwe yafa. Inge le uhambiwa ya undre taratibu ya humredjeza, ya rudia darenge ntsi la iredjeze pvanu yakaya, ha wallahi shi yatsi dore mambiyo. Pvapvo nge ngarionao leo, ukaya mwinyi hindru kashimenye. She ushimenyo nde tsi mwinyisho. Edjo ka leo, walona ze radio milikolini, ne ze Facebook milikolini. Wazungushia oripvulana zitswa, arifanye hama Rwanda, au rifanye hama le zapvira Libye na Iraki, mtsuamini ka wandru wovukisha ntsi inu mau. Wandru sila wao. Apvo na watsahe formule ngino djine, waone, ba iyo tsi nde sharti. Emana rakantsi pvanu leo ne pvoro lo harumwa amani. Sha wallahi she radio kanga sisiri, rarudi warikentsi pvanu rifanye matangazo ya mada yani. Wena ridjuwe ukaya. Eni yaka katsu wendela mbiyo. Itso ndo tsoka yose miri. Ya unguwe pare. Na apvo ramba ipare kazi ndjema ngandzo rendjeze. Ya menye heni sho menye. Iyo tsi namna ya ufanya. Nomba ni hadisi. Raisi Azali haka udjaswali ye djumwa ho mdjini Mnungu. Basi, wanazidjana Mnungu, waziya, harumwa mapvare piya, baada saa raru za masihu, eni mndru upvira nge lazimu, wamramu weranzu, nge wambule ndziya. Gendarmerie irenge, orenga herumili henda hata Washili, ngwatunda wanu wa. Basi, wanu mnamenya ndrongo wanu, ndo hudja waunda zendziya zibalwa, wende wapara motro mdzima pvala, wamba kana ndo hunika 3 millions. 3 millions za mapesa shihuru Komori, no ufanye taratibu na nyiho mndru msundzuhe, ba ngarandzo urungue ndziya iyo. Wala mwamba ukaya, wo hususiya wo mdji wahangu, no handzo mdji wahangu, ne sheo sha mdji wahangu, zitrendee 3 millions iyo. Iyo nde kiwatwani. Iyo nde yadjiri yapvo siku. Ngiyo alama ni mwanisa wani, ya ukaya, narihime sontsi pia risharikiana ne mwi wahatru, yende wahatru sha mwi mfano, ika ngurendo nayi. Sharti mbe nafasi hamenye, radjo diso sontsi pia mau. Djapvo ko yulekezo, narike tayari, rimubise. Ngapvo kalima ikao ngamdjo ifasiri pvanu leo. Pvaka ngapvo wandru wairumiyao, uka pvanu ngwamenyao mndru, au wamréduise à néant. Ngapvo kalima tsa inu ndingo hamba gozibi. Efasiri ya gozibi ndini shingazidja. Gozibi, wo mndru mrenda zema, na iye lipvwa nayi. Wende ukoro gozibi. Wandru wanu nyi hadja ntso msaribia tsimfanye zangu pia, na wontsi pia ni Mngu tsondrenda nayi. Ehe, e wandru wo wayili e mwinda mwe, nde mndrenda zema, ulipvwa nayi, au ndo warendwa we zema pvao welipve mndru nayi. Donc, ni mwambo ikalima iyo, na mwelewa ndo fasiri hayo, bapvo, kamtsu sisa Azali tsi, ni haku hata nga mumvaloriseo. Na weni uyambo, udjisiso yeye, hauka pvo kudjo nisukangu rendwa zema naye lipva nayi. Donc, iyo nde mahutadji wa radio leza leo, ukaya, ngarelewao ndo, ukaya mana Mkomori yatoshinda ha ujimlifu wa haya wa windji, yatoshiha haraka. Nendo ifanyihao. Wakati kao djana, eka mdjini hundrwa isima, wandru wontsi pia waka utoshiha, she isima sha mdji shila, we shukuriye sirikali. Leo ngapvatrulwa mavare, ha wandru ikao, mndru akofanya lera nne, au ntsanu, hola morono ndo mdjini hao, hapvo endziya yamenyeha pia, leo endziya ngelekeziwao, hadi mndru akaka shukuriya. Leo, ngapvo omwenje ngodjao, na pvo rikana mahakume yahidza, mndru honiha, be nge lera ndzima mumi lishangu niho mbapvi, mndru akaka shukuriya. E mana pvo hindri. Mapvo mana pvo ndo ukaya, e kisiasa, karidjafanya mazoea ya ushinda, wandru hadisi namna yamba na inu instruction de masse, éducation de masse. Wandru wontsi pia waelewe, waone ukaya pvanu, shinu shahatru sontsi, na rishiadili, shintsi shahatru sontsi pia, sha shinshangwa michezo zinu djine. Ebania, eka ridja harumwa mva uwo. Amdonezeka upande wa kidhwamana, ndakadwa hamba djana, djana rido kana tolwa moka, zemali za daula ngaziliwao. Na wo, leo madhwamana wa daula, wanu wanyonyadji, wando warenge wa nyumba, wesisa weheza. Leo ngariono kazi baliliha, uka, emana mndru hazi wa sirikali leo yalipvwa we ni mwezi, ndapvo lo mwadilifu. Ndapvo walo mwadilifu. Emana leo walo ze projet zifanyishihao, hama liwizo za shikomori, sha zo ritume ya pvondze, ndapvo walo mwadilifu. Apvo ngono ko pvondze wa dhwamana, wanadamu waniso rekebesheha, tsi pia, sha hambapvi hambapvi. Ndapvo ngapvo mi amdo timizi, hawambia ukaya, pvanu Mnyezi Mungu. Ye kazi limweshumisha hayi. Yo sontsi pia si maislamu, ngaridjuwa ele fungu ili. Basi narangaliye ndo ukaya, Raisi Azali, haka harimwa yezi harimwa muda maha mfukare. Haroha. Hende habaki maha kume pvondze. Haredjei. Hadjuwa hamba emani ya Mnyezi Mungu ya mredjeza hindri. Rio ndo mdrusa liswala hili. Mnyezi Mungu hamredjeza, hasibabu ukaya, hamono ukaya, hakana fikira ndjema, au na azma ndjema ya udja alekeze ntsi. Au haka hundru maradja alekeze ntsi. Eka pvo haka hundru madjambeli, epvo ngapvo singa siwayira hanaye, haka udjari hukumu. Epvo ngapvo nge lazimu ridjuwe ukaya, ye yezi, yufanane raiya. Apvo narisende rike wema ze roho, rido shukuriya eni ndjema zafanyishiha, riwana nembi ha ukweli. Wassalamu alaikum, wa Mwenyezi Mungu ndo riauni, rirehule insha Allah taala. Wassalamu alaikum. Yapvo, apvasa ngaridjo ishiliya, ena mdrushawo, harumwa wandru kaono watikila pvanu, sisi ma journaliste, kama wana masuala. Donc, apvo ngaridjo urenga ye dawo ya djo swala baba. Ngaridjo urenga masuala mararu randzi, wakati iyo ngedjeredeleye ne asa tsena. Halim. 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 Halim Mongozi. Uzisa, uzisa. Amina masuala mayili bengwe ya introduction uyo yele média. PM, Mongozi FM. Mongozi FM. Introduction uyo rengele rakati ya bakar tuje majawabu ngarudjwa sukila babi. Amina masuala mayili kwezi. Ele suala la mwando, mzone saho mbo. Izo mwona oke raisi Azali Assoumani bwana heri mfano tangu ile mshangiriya. Donc, ngapvo masuala kao hata mpaka na baka tushida rambo kaya, yenge. Tsi ndapvo madamano yaharamishiwa. Ngamfikiri kamba sehena usiku pvadjo fanyisha madamano harumwa mdji wa Moroni. Ngamwona wezi djiri weze djumwa ngwa bwanda yo midjini wefanya madamano. Yo ndapvo kungwaona hama kwatsina uhuriya wodjitamka. Na hunu ngamwonesao yo kaya ezo ndrongoo mfanyao ikabidi zidore nyo wakotsi. Donc, mritsantsauli ye mbapvi, eze juhudi mlo nazo ne hazi mfanyisha harumwa sirikali, hata mpaka ndapvo he maraiya watso utanabahi walo hama ngo hidzani, wabwanda yao zifoforoni wefanya madamano. Kiasi yo kaya nge pvala rika hama djana, ukamletsa autorisation ya madamano, nge bidjuwa niko yafanya madamano, bose hena usiku, wadjo fanyisha madamano harumwa mdji wa Moroni. Ntsuka mleha kuu. Suala la pvili, randzi 2016, ndo mwashemeza émergence harumwa entsi yinu, hata mpaka ndapvaha, kartsuono mshindzi wahe émergence. Na pvwashemezwa depuis 2016. Yao maha mine takriban, émergence yashemezwa harumwa entsi yinu. Eba raia izo washemezao kwatsuona omshindzi wahe émergence kinyume, hena usiku maindu yaendjezao, zo ndizo wambao, swarongole. Donc, mnanulie mbapvi wo siku ya émergence djo ndjiya ndziani harumwa entsi yahatru. Ngarengo yo mara wandru wararu rasi. Andrew Fouad. Andrew Fouad. Andrew Fouad. Oui, c'est ça, bon. Radio Ngazidja. Hayuzisa. Salam alaikum. CRC, harumwa ze coordination za mabavu, de hadisi lasi nao. Le suala lahangu libaki, hatoramo, hau ntsudjua kapvatsi uaminifu, hakana haina usiku usha, e mabavu, ngatsongo ishiya msadjadja, miri balwa, hula hubalwa. Suala langu libaki, eba pvanu ze coordination zahatru, ngazifanya mnadje, eba kapvatsi tuhuma hau uaminifu wa eze mbawa za hifadhwi kana ina usiku usha. Exemple, Moroni, bo hydrocarbures, bo bana balolo ba jeshi, bo parwa ndziwa kana Azali nalawe. Riparsa komanda wa shili. Gendarmerie, bo ndziwa kana Azali nalawe. Est-ce que eze coordination zahatru za CRC, kamtsina u mnaturamu harumwa ye mabavu yahatru leo kanga matsaliana? Sala lisa. Mimi ORTC ratira. Ngamdjiunganyo hako hako harumwa le suala lahe mwanama. Ndo upande wahanyu. Ani, mwandzo nidjuwe ye ressource yaheze coordination, ne mashefu wajereo eze mabavu. Ani, mrinike e barnamaji yahanyu nyinyi, parce que ehe linu mriparao pvanu, ngamriparao ehe namna raisi wahe daula, ngamtsongo renga izo raisi wahe daula mwerambia. Sha nyinyi mwanikiwa hazi, harumwa eze coordination zahanyu zahe mabavu. Namrambie e namna e mabavu mlo nayo, e namna e faida ne faliki yahanyu. Ili muunganye. Sha, montsi mbili mripara pvanu, ngamtsongo hamba zila Azali yahamba wizo. Ngamtsongo renga zila. Donc, tsika utsahani parise, omnofu waheze hazi zanyu mwanikiwa. Assalamu alaikum. Basi. Shakir. Ndo sana nidjibu le suala la msomo. Linu lahe, musamihi, leo kilima ndisali. Ila nizuri ke suala ni jambo. Eze hazi zahe ma coordinateur wa mabavu. Eza, ratsongeza kubeli lo tabu. Wakaya izo ramba pvanu, eza himo we daula. Eza zahatru za mwando. Nimesezea za liya ya troisième. Ila meze résultats zahaja. Bengwa ngarudjuwa uka eza mba ajao, ola ndemeze résultats. Zimantsi kani, zo famille ya hamo ni maha. Sha hamba troisième, ila hazi za ma coordinateur. Iza hatru si umene campagne, si sensibiliser. Wote bisa zelu mkuvote. Iza hatru, limene campagne harumwa référendum. Iza hatru limene campagne, ma élection générale en 2019. Azali havotewa, ma gouverneur havotewa. Mzee ma député havotewa. Yo nde rôle ya mwando ya coordonnateur. Eka ze vote rihundru. Sha kalo djara na mara nundru ze vote. Kodja meke ibara nundru ze vote. Eze rahara, eze natija djende. Ndio kodja mwambieni, eze natija. Baada rahundra ze vote. She rôle yahangu, ni coordonnateur, nimene campagne, nonese namna, nirecrute, nisensibilise. Ze ndrongoo zontsi zifanya, zidjana natija. Apvo tsika udja nionese ze natija, zaparihana, ye hazi nayifanya. Nukta ya pvili harumwa masuala pvanu hamba pvanu, ya mandzishi. Mndru utoa uhakikifu wala washaka. Wahe mandzishi ne miringulwao. Ila tsena wazidjilisiwa no wandru wenye we midji ya ula baba. Wala wandru spécial. Warenge gari walawe mahala fulani wafanye, wazungule watawe. Mtsonenge miri yangulwa juzi hapva soko. Pari dju ya mdjwa ezi. Asa subala. Wangu we miri, waposhe le gari wa miri mdjwa ezi, washa collège, weza wambadji. Itsi wangu. Imandzishi. Wandru spécial wangu magari, wabanda wende wandzia. Sha, harumwa izo, amwandzo mnonese ye pertinence ya mndru ya ndzia ya lapviza, ya balawa, ani, ye faida ndi. Unise dune kaka tsandziwa. Yezibira kazi oneswa ma résultat za vote zirewa. Tsika ufikiri wananyasi mfano djasi. Waniso djimobilize, sensibilize, wadjiorganize, wadje wabahatishe ka 2024, wadjo shinda ko bauni. Waruma ntsoma. Sha nde toka mwambo ukaya, ngarandzi hau kana lawe. Ngarungo umiri, tsamba kai, o wadjo wana nao, de mazopera, ne hena mdru mondzia, kana wabana nafasi. Kana wabana nafasi. Sisi ntsu wandru Itsandraya. Ola mdeme yahe référendum ila, wakati wa parwa, e député wahatru. Mdjuro ulane ho, wadjongwe miri, kwadja uwa. Tusha tuwana, mzamu. Mzee Mbusi. Hapara wanu, ho hahe. Hawapanga, wadjongwe miri. Kama tata mndru wangulwa. Hawapanga dja sapoti kwa djadja. Ukaizwa mke maraya, wa una akili. Ndjamba kama zimzima wa ya watu kwa mfinyo alewe, yafanya tendo ala kuli hali. Sha, undji wahau, wala ndjamba wandzo, raisi wontsi pia la. Una akili, kuno tongorenge mwana waho, umbe Abdulhamid usomo, unenge mimi, uno sempili na panjao. Kuno tongorenge waho umbahize, kuno topasha utawe, wambe ndarenge riziki, kapvatsi raya ulo daba. Assalamu alaikum. Jaza. Ngari endeleao ne le swala la yeye limandamano. Ndio ridjibu. Upande wahe mandamano. Sontsi pia ngasi hashiri harumwa yentsi yahatru kapvatsi mndru mdjeni. Sha nganioneso exemple ndzima. Exemple ndzima ya hukaya mimi ngamina mwana, ikao tsi mzaya wami, nge ho dahoni hangu, heni wakati, ikao ndo yadjao dahoni, sha nguro shari. Yaho ka ngudjuwa na mboshi la shano, nguna mbwitele, nguna mbuoye, ula mwa malaika ondo ndonu wo. Yetsi djumbulia, yafanye ze ndrongo izo, au ndje djumbulia. Tsimrantsi zani. Ya nkado pvili, ndo ukaya. Ngapvafanyishihao maandamano mendji, ikao ngafanyishihao ha amani. Kwatsu zilwa. Sha ngamdjuao ukaya si wandru ikao ndo riundao. Karina tso bulia. Hena mndru udjo lahula, yadjadja amenye zile ikao ndo rifanyao. Yo karina upa nafasi, sha yeka ye mndru hadja hamba ngufanya maandamano ya amani, ngubuliwa hafanye maandamano yahahe, sha hena mndru ikao ngarudjuao ikao ye kudjoka umenya, karina humbulia yamenye ula mwa malaika o, ndo shari hantsi yapvo, ili rilekeze ye maraya, ili wakena pvanu pvema. Assalamu alaikum. Ngamdjondjeza le kalima ilo, harumwa le swala ilo, ya ukaya, e meshenkezo yahe demokrasia Ulaya na hunu ketsi sawa. Wakati ze ntsi za Ulaya waka harumwa e daraja ya maesha sawa na inu yahatru ilo leo, kwadjaka ne nafasi ila ilo leo. Nandzo ni mndru yadjuwe yapvo, ni mndru yende yatwaliye nonono, namna ze ntsi zila zandisa, waka udévelopper hata wasuli leo. Iyo nde mana ka e demokrasia Ulaya ketsu fanya na Afrika. Kapvatsi. Na mnone se ntsi ilo harumwa e Afrika, awe Asie, warumiao e demokrasia ki occidentale ya marche, kapvatsi. Eshini, yambwa madictateur hata pvo yaka maskini. Sha leo yatadjiriha. Zinu ngoze ndao, wala waka wahamilika wa madictateur leo, wao ndo wafwari yao. Izo nde zinazo ne sabana waha za husu Kadhafi na Saddam Hussein. Harumwa ze ntsi izo. Wala wamba mademokrati, ndo waka udjahi watre madanganya yalo harumwa ze ntsi izo hata leo. Epvo nge karina udjo ushengeza mwendo wa Ulaya, harumwa hunu hatru daraja rilo leo. Ngaridjo ufanya riziye, eni zidjoka umenya, ikao wandru kwatsu uzidziha, sha mndru ngu habili uka ngudjo amenye, mndru wake tu lazima bula amenye. Radjo djisa sontsi, iyo nde djawabu lahangu. Ngamdjo, suala tsa inu ya poser harumwa ye émergence. Ili rielewane ndro. Ukaya, eka leo inu ngarilindao, djuse matso rione mandzishi ya émergence ya Dube, iho kayina paro hudja. Sha eka ramba émergence inu programme politique, yatsanganyiha na programme économique, yatsanganyiha na bundo la ntsi. Ikao lokana upvenuzi wa matso wa wakati. Ikao randzi ye ntsihu. Yo nge lazima ureshelezane, ndo pvanu ili, nafikiri ukaya nyi ma journaliste, ikao lazima ike, ngani ya uwezo wa matso, au mwelewa, zirongoe namna ikao ndezilo ya mwe dunia. Randzi ye ntsihu, Azali yavotiwa, ze programme za nyumeni yazitra ndziani, yahe le bundo lahe ntsi, uwo ndo mwando wahe émergence. Harumwa mla, ikao ngaudjo uribaliya hata 2030, ngaridjo kudja ridje rifanye bilan, rione esha fanyiha, nesa tsufanyiha. Hau rende hata 2024, rifanye bilan, rione zafanyiha, nesa tsufanyiha. E udjo kaudja yapvo, yadunge, yo nde heli ze ntsihu zafanyishiha. Pvoke plan mwendeleo, ya ikoka ya maha 5, hau ika maha 50, hau ya maha 10. Itrwa ndziani, o wakati ula idwe henda no fanyishiha mbapvi, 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 hata wandru waswili wakati. Iyo nde yambwao émergence. Pvandru zamba pvanu ngapvo ntsi hama nde Rwanda. Iyo ngiyo harumwa émergence ngasina 15 ans. Iyo ye président wayo haka wamba ukaya, ye nde dictateur mhuu uliyo yapvo. Sha leo inu ze, e makauli yao pia yabadili. He ntsi, e namna ikao nde yabadili. Haukaya, ze hazi ngizo, e midji ibadili sura ya, ndrongoo zindji zibadiliha. Na pvo raha kayidjahisa, toujours endeleo. Na za saya, na za saya. E ya Senegal yo yandisa, randzi wakati ya Senghor. Hauka Senghor wo mndru ikao haka, ani, haka ha devancer wandru wontsi pia haka hama mzungu. Basi hata pvasa ngiyo yako ngetsi endelea. E problème harumwa entsi yahatru inu owatrendeya Azali, kwadja paro kana fikira ya maendeleo inu ya ukaya pvanu nge lazimu wa usiku entsi yahatru inu ibadili. Sha ndo tsoka ritso ndo baki yodjo kamade ya rohe, yodjo kandza bwemba biashara ya rohe. Na ngapvo ndrongoo zindji pvanu ikao, harumwa wakati pvanu yo mumkinishiha, zandiso hudja, no badili, no ndziya. Iyo nde ya badili tafsiri ya émergence. Ndizo zatsukaya zidjao, na hwenda na wendjeza, na hwenda hata wakati ridjihundre ukaya, ngasina indépendance, harumwa upande, na udo tsaheza saya. Ukaya, ngapvo wandru wendji, wotso, émergence, émergence, karitsu iona. Lipvanu le dzina wilo kalina udjuwa liandziwa. Zinu nde zitrendwa. Zinu nde zitrendwa zifa. Sha mfikiri ukaya le djawabu ilo harumwa ezo ramba pvanu ridjibu. Ramba. Ukaya ngapvo zindji zatrwa ndziani. Ngapvo ezi djo uhisa haraka, ngapvo izo ngazidjo urenga ma, ngapvo djo urenga hata maha 100. Ngapvo djo urenga hata maha 100. Ho windji wa hazo, he valeur ya hazo. Mungu ngudjo ridjaaliya, ike harumwa maha itsodjo kamisha shipvanu, rihundre le gashi. Parce que ze ntsi zindji za développeha. Haka ze ndrongoo pia ngazifanyishihao ha mapesa. Enu wakati ridjo kana mapesa mendji. Évidemment, ukaya kayina tsokiri, watsoka mapesa ya gashi, yamba ukaya kana ukana autoroute. Apvasa inu ngasina route nationale, sha eka ngasina mapesa ya ufanya autoroute hata za upvira pvo dju. Kazidjo ufanyishiha. Sha évidemment, omwendo wahe ntsi ngwendao sawa ne économie yahe ntsi. Ngarendo eze ntsila zahatru, apvo nge ne kiasi ya wangu warisaidiao. Marhaba. Za mwiso. Masuala mayili ya mwiso. Ah, ok. C'est dommage parce que Ahmed Ibrahim, Ahmed Ibrahim. D'accord. Comores Actuel. Comores Actualité, ah oui. Oui. Ah, c'est dommage. C'est dommage. Ah, voilà. C'est dommage. Là, c'est dommage. BRTV. Kamal. Radio Kazi. Maswala mara, Radio Kazi. Rigena ni utimizi, kumu mzima ya ujusa. Wakane dzima. Mesuala ya hangu, ye souci, kaitsi harumwa opposition. Sha ika ngamrambua pvanu zambao ila parti 21, zamba zishangire muwa ye daula, zidivisé, ngapvo G10, G3, ngena CRC. Tsikandza mnambiye nyinyi, epvo tsi ndo pvalo shiba, wakati kao wala wambao washangire muwa ye daula ya avancé kula ya mwendeleo yahahe. Wadje wavurana wantsu wamredize dingoni. Parce que l'opposition wa pia wendza Ufarantsa. Ondo pvanu nandzo mnidjibu. E hakika, edjo kozingamanya mbuwa he daula, dola yatrawa, yahimwa ye MDA, au ye mwambio ka change. Au edjo kahumzingamanya, dola yakubali uka nguduwano naye, yadjivura, yabale stratégie ni wacho. Njo zimwe. Pvanu ye suala yangu ya washi. Assalamu alaikum. Le swali langu likantsi harumwa ila mishindzi ikao ndo mwaipvenua ha uyonesa ukaya ngarandzo rende harumwa émergence ya hwandza ridone zikirio, no hambe zitsokiri, namna uka ritsanganya rilekeze. Ambe karandza ritunde harumwa mishindzi ikao ndo ilio, ngamwono ikao ngaziminya uka usiku wa juzi, wapviri trendo ikao shidjiri harumwa ye ntsi, ikao ngaridjo hamba apvo ngazidjulihani hawo leo mngu hifadhwi, no mlekezo. Ama tsikandza nuzise uka harumwa emishindzi yahanyu. Ndi. Sababu nini ko uke djufaliki harumwa mtsanganyo uke shandisiwa shidjo shitimu. Ila avance na shindrwadji. Sha si udjo urantsi, ranisa projet indrwadji, nezo pia émergence ibidi ke, ngefunga tsau no mahala homu. Nikandza nidjo mfano de port. Ama de port. Warisi wa port tse ila pvala ikao, yo miongoni mwa emishindzi yabidi ipvenuwe, omatso yahe letengezo la humdji wa ezi harumwa entsi. Shekana djara do tunda ngapvapvenu hao, mana bwandiso djindru adjira hidja kaile timu. Wadja ngapvo mva he sécurité, mva hifadhwi. Harumwa litengezo la hanyu, ngatsi ngodo faliki mala hondro adjira ntso hifadhwi wao wanadamu. Ama de prison. E prison juzi idja idangusiwa, wandru wadjuwa wapviri wendza. Uzabare hifadhwi ya hanyu, ne matso ya hanyu, ya humrengezo itso hifadhwi pvanu wanadamu ikao ndo wahantsi wao. Wassalamu alaikum. Mi le suala lahangu li harumwa e constitution ikayao, e namna naishiya harumwa ze intervention zahanyu nyontsi pia yapvo, msa mchante victoire yahe constitution ya nyumeni, wakati ikayao mkawonesa ukaya e sharia sha 2001, shila sharia shakahudja shitre suluhu. Tsi bahi mshireme ya koti ya ukana eze ndrongoo zakahutadjwa harumwa e sharia shila, baada ya maha 15 yapvira, ze ndrongoo zikiri, e suluhu ikiri. Risa rifanya mwaha randzi sharia shinu shasa shavotewa, shatrilwa ndziani na raisi wa nyumeni yavotewa. Déjà ngamchante victoire. Est-ce que kaitsi très tôt, uka wandru wambe shinde sharia isha kweli, sha lazimu rishishangiriye, wakati ikayao raha o muda wa shila sha mwando kaudjapvira, na si ngamwonao hama msa mwandiso fanya mchante victoire ha sharia sha nyumeni shinu. Suala langu lisa. Ok. Ngamdjo harumwa ye continuité de l'État. Halani, ngamdjo andza hakika, ba, ngulo shukuriya. Raisi wa Azali waye tsene mkulu nga continuité. Azifanya Azali 1, Azali 2 et 3, ngamwona. Halani, mwa continuité. Et pour ila ketakana yanza kweli. Ok, adunga pve Ikililu. Yaliyo, Sambi le tanziane ipvungua, Ikililu djapvo, hata kalishina aba adunga. Yapvinge pvaka traçabilité, na mitsele Ikililu ke munzia. Muze poro yo tsi yapvo, pvaka reka poro ba. E continuité ndjo hambia nukaya, Kushiya, arisi, kililo kataka bana mwa fulu, udeshe projet iyo. Yo continuité, ngendao. Kushiya projet, mabara. Yaba projet, ya programme. Zifikira, wanu wadungo concrétiser. Donc, yo mwana mweze qualité, zari, uka yo udungwa, harumwa mishindzi, yendao. Inu ya malozi, mlinde baka mwabenze. Mtu zidja ma député, wotovote ye loi, ineutraliser le shirika likelea ula, lendelee, yo continuité. Sha, hamutswa ikero djamba, zaindini. Amdjo djibu harumwa inu, swala tsali mkwa medi kwanza lipeze piège. Sha mdjo hudjibu. Kapvatsi harumwa ze parti shangiriya weyezi, ulo kinyume, hautomi mizingamano. Uwa wangu, haunikeo, ikao ndo ushahidi ukaya, yo harumwa ze parti yaka usitene, yo ngo kwa lwanzi. Yapo ya présence, ikao, aha. Na mishirikiano ikao haka ifanya yo pvondze ya wandru matajiri, yakandza wafanya, wandru baliye ze vedettes zao, wedja bala, wendjiya, weroha. Djeni ya ikao wadjudja wabaliye ze vedettes zao, wadje wasise, ila tsi poro yakaufanyiwa, ya ukaya idje, isaidiye harumwa le bundo lahe entsi. Et d'ailleurs, eka mwando angalie nge ila poro ikao ikana ze objectifs izo, ntsone mndru yadjo hudja yake kaitimizi. Hatsudjoweza ya itimizi. Donc, nge lazimu rendera tunda ridjuwe ndo ze objectifs zayo poro ila, entsu yafikirira, neema na yakahandza, ba tarangu ikahandza ifaye ya wana wa Moroni pula wa Moroni wadjuha, hapvo wakaudjuwa uka ila tsi poro idjo kahudja ya porte. Ndrongo. Donc, narido hantsi ze ndrongo pvanu ikao nde za lazimu. Nge ila poro yaka, yadjoka ibali entsi mbano ngogo, ngamfikiri ukaya ikililo wakati hadja, ele wa handani yadjoka hairenge, hapvura mbiyo. Nau. Henda.